Ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kwĩkĩa saii kũtw'ĩka mwĩao mũtalatala wa kĩnandũ kya waki wa mĩlati mĩnene ya maendeeo. Gavana Nassir kũtetea ngwatanĩo ya ODM na UDA, aĩvyaĩa itheka nzeke sya kana ĩvinda ya wĩtĩkĩlano nĩ ĩthelu. Amũika na ala nĩ aatĩĩi ma Wiper Matũngũlũ kwenda Ruto ethukĩĩsye ũlei na kũeka kũũvũthĩĩsya. Na serikali kũtũlwa mũtĩ kũatĩanĩa na wanangĩko wa malĩ na wasyo wa mathayũ ũla ũendee na kũtwaĩĩw'a nĩ mbua. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnenganĩlya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana serikali yake nĩendee kwĩanĩsya mawatho ala wanenganie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkalĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩtũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana serikali yake nĩendee kwĩanĩsya mawatho ala wanenganie kũla kwĩ ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwĩkĩie saii sili na wa kũtw'ĩkĩthya mwĩao mũtalatala wa kĩnandũ kĩ mwanya kya Infrastructure Fund ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, President Ruto easya kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩũtetheesya waki wa mĩlati mĩnene ta malelũ, kĩwanza kyeũ kya ndeke, na masilanga katĩ wa mĩlati ĩngĩ. Ruto easya kana ena ũtanu kwona serikali ya Kenya Kwanza ĩyĩanĩsya mawatho ala mathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Mwaka mweũ nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. President William Ruto aineena ĩtina wa kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ mweũ wa ũmbany'a wa ilovia sya kũkwata mbau mĩlati mĩnene ya silikalĩ, nĩwaweta kana kĩnandũ kĩĩ kĩĩthĩwa kĩyĩete kyeni ũndũ nthĩ ya Kenya ĩkatwaĩĩsya ũthũkũmi wayo kuma yu kũendeea na mbee. Today's moment, therefore, represents more than a creation of a fund. It represents a new chapter in how Kenya finances its future. A chapter where we invest at scale in the foundation of a first world economy, transforming agriculture through extensive irrigation and water infrastructure, expanding modern infrastructure, including roads, rail, ports, airports, and logistic corridors that connect our farms, factories, and markets, and scaling up reliable energy to power industry, innovation, and value-added production across our economy. President Ruto aiweta kana ena ũtanu mwingĩ kwona manifesto yake ĩyĩanĩa ũndũ wathie Akenya, vala waumbũla kana ũthanthasya wa kĩwanza kya ndeke kya JKIA nĩw'o wĩthĩwa wĩ mũlati wa mbee kũkwatwa mbau nĩ kĩnandũ kĩĩ. The National Infrastructure Fund is a commitment we made to the Kenyan people in our manifesto. Today, we fulfill that promise. Today, I am pleased to announce that the expansion of the Jomo Kenyatta International Airport will be the first major project financed through this new model of financing under the National Infrastructure Fund. President ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheanĩsya na silikalĩ kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau aivũthĩĩsya ala methĩĩtwe maileana na ũthoosya wa malĩ ĩmwe ya silikalĩ. And we are thinking about how we can synergize, we can bring the private sector, we can bring the public sector to be able to grow our economy, develop our country, because that way we not only create jobs for our children, but we develop our country that will benefit And when the economy expands, it's good for everybody. It's good for the private sector, it's good for the public sector, it's good for Kenya. That I struggle to understand the argument that using infrastructure assets to finance additional infrastructure somehow amounts to selling the family silver. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa ndongoi ya kyama kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaveie ĩtheka nzĩkĩ sya kana wĩtĩkĩlano wa ngwatanĩo katĩ wa ODM na UDA nũthelete, aiweta wĩtĩkĩlano wa kĩũteti ũtongoew'e nĩ mawendi ma mwene nthĩ. Nassir asya kana kyama kya ODM kĩendeea kwĩkĩa mawalany'o kũatĩanĩa na kĩla kĩkũuna Akenya. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Aineenea ngalĩko sya Likoni kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na mũyumbe wa kĩsio kĩu Mishi Mboko kũtanĩa mũthenya wa amwaitũ, Nassir nĩwaweta kana ngwatanĩo katĩ wa kyama kya ODM na UDA nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Manifesto yetu na ODM na UDA inazungumza habari ya all inclusivity. Akina mama, watu wa kabila tofauti, watu wa tabaka tofauti, Kenya ni yetu sote. Angalia upande mwingine, manifesto yao ni ukabila, manifesto yao Ruto must go, manifesto yao ODM mwaiuza, manifesto yao hawana lolote jengine. Nassir nĩwoneka aivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei na ila yĩthĩĩtwe yĩivũthya ngwatanĩo ĩĩ, aiweta kana ndĩ na agenda ya kũmateea ene nthĩ ateo kwĩkala yĩivũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto. Ĩngĩ Nassir nĩwaendee na kũthingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kĩivikĩĩa kũsyoka ĩtina nzikaĩonĩ sya kwenda mwanya wa mũnini wa President ũsakũaninĩ ũkĩte. Wangapi wanakataa ambao kwamba ni wa kabila, watu ambao kwamba hawana mpango, planless people? Na mimi nilisema pale mbeleni na narejelea tena, ikifika mwaka wa 2027, tunawanunulia hawa waungwana diaper. Tunawanunulia pamper. Manake wao wamekuwa sasa wana tabia ya kuharisha mpaka kila siku asubuhi, mdomo ni kuharisha tu wao. Mi nawauliza nyinyi, mama zangu, dada zangu, walezi wetu, vipenzi vyetu, wale ambao kwamba tumewaeka juu juu, nawauliza nyinyi, kuna tatizo lipi sisi kusema Hassan Ali Joho anatosha? Kuna tatizo lipi sisi kusema mtoto mzaliwa wa pwani anafaa kwenda juu? Kuna tatizo lolote? Kuna tatizo lolote? Kavindanĩ kau, Nassir nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa seneta wa Ilovi Edwin Sifuna wa kũweta kana maũndũ 10 na ala meekĩiwe saii nĩ President William Ruto na ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM mũtũtie Raila Odinga ũnavikaa mũthya matukũ 7 mweinĩ ũũ wa katatũ. Nassir aiweta kana vayaĩlĩte ĩthĩwa na kũthimĩwa kwa mĩthenya nĩ kumana na isiĩi sya koti na ila syĩthĩĩtwe vo, aiweta kana ve na ĩvinda ya kũanĩsya mawendekethyo aa. Lau ingelikuwa hakuna vipingamizi hapa na pale, leo tungelikuwa tuko mbali na hii 10 point agenda. Kisha mimi nasikia wengine wanasema ya kwa ikifika tarehe 10 March mwaka 2026, ati hakuna extension of the 10 point agenda. Nisikizeni niwaambie kwa makini. The constitution of this country is a living document. And by virtue of being a living document, even the constitution of this country can be amended. Laws of this country can be amended. Resolutions can be amended. Kile ambacho kwamba hakiwezi kubadilika katika dunia hii ni vitabu vya Mwenyezi Mungu peke yake. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amwe ma mũika na ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper kũya Matũngũlũ nĩmenda President William Ruto kwĩthukĩĩsya na kũeka kũvũthya maũneeni ma ngalĩko ya ũlei, kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ maũngamĩte na ngalĩko ĩsu kũtetea mwene nthĩ. Amũika meweta kana kũvika vau silikalĩ ndĩnamba ũtethya mĩlatĩ ĩtonya ũkiita mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, kwĩ vo kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na kĩla silikalĩ ĩendee kwĩka nĩ kũnyamaasya ene nthĩ vamwe na kwananga mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei ila syendee na ũkosoa silikalĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Amũika aya maikatha ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi ma ũlei maweta kana no nginya President William Ruto ethukĩĩsye maũnyungunyĩsyo ala methĩtwe maiwetwa nĩ ngalĩko ya ũlei, kwĩthĩwa ene nthĩ namo maminĩte kũũngama na ngalĩko ya ũlei, na ve vata mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ ma Kenya mathĩnĩkĩwe. Nditũngĩa opposition, united opposition, mũvea nĩkwĩthĩwa nĩkwatanĩte. Nĩtwonie makũna ata Legacy na mathiũũka Nyamira. Ĩkũlya mũsumbĩ witũ wa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Ekilye ona wũmbano akatelema. Na we tũnonie wũmbano wake wĩ na andũ 50 mathi mũno vandũ ũtee wa lami. Na mwene nthĩ anaĩw'a eloelete kwa vaasa. Na twenda kwĩa Mũsumbĩ Ruto anenge opposition ndaĩa nĩ wasya wa mwene nthĩ, na wĩthukĩĩsye nĩkwĩthĩwa 2027 ndĩ vaasa. Na siasa syambĩĩie kwĩvanĩĩa, avai kũsyoka na ĩtina. Maikũlya ngwatanĩo ya ũlei kũendeea na ĩthĩwa vamwe, o tau nĩmamenda kũendeea na ũthyũũka isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kenya kũneena na ene nthĩ, kwĩthwa maũndũ maingĩ mavinyĩĩe mwene nthĩ vaa Kenya, na silikalĩ ĩtanesa yumĩlya kũthĩnĩkĩa na mĩlati ĩla ĩte vo ĩtana ũtethyo mũnene kwa ene nthĩ onthe. Na mũno mũno kĩla ndonya ũkũlya ngalĩko yitũ ya ũlei kana ya upinzani, vaa ve Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Matiang'i na mũndũ wĩ Gachagua. Actually, twonie nĩmũlikile ground, nĩmũnalikile Kisii. Yu nĩw'o tũtonya ũmũkũlya kwa tei na ndaĩa, moko me kĩthũi. Nĩngwona nĩmũendee nesa, na nĩngwona kana ene nthĩ nĩmaminĩte kwĩtĩkĩla, na mũno mũno Gen Z nĩmetĩkĩlĩte kana President witũ William Samoei Ruto nĩ wa one term. So kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ kana mwĩmbĩthw'e na ũũmwe ũsu, na pia mũyendea na mobilize andũ na mũithi kĩla nthĩ mũthiũke Kenya yonthe, nĩ kenda wĩthĩe kana ene nthĩ nĩmamina ũmanya kana mũsumbĩ witũ nĩ one term. Nũndũ wa kwĩmbĩthw'a twene uchumi, uchumi wĩ ĩũlũ mũno vyũ. Maũndũ nĩmaminie ũvanda, ngalama ya maisha nĩyang'aĩie, weethĩa tax yĩ ĩũlũ. President witũ William Samoei Ruto, maũndũ ala ũvingũaa mũno mũno na marelũ, ona waisya lelũ ũla witũ ũnavingũiwe wa vaa Kangundo, ĩvindanĩ yĩĩ mbua nĩvikie, na macontractor nĩmaũngamie nũndũ wa kwĩmbĩthw'a mayĩkata mayĩendeea, mbua ĩendee, na nũndũ wa kwĩmbĩthw'a twĩsĩ nĩ mwaka ũmwe watiala, kwoou twĩsĩ kana maendaa mailonji malelũ na project nũndũ mesĩ syĩkuwa ĩvinda ĩasa, nĩ kenda wĩthĩe twathengea ĩvinda ya kula, nĩ kenda wĩthĩe ala meũka kũũ makoka ũtwĩtĩa lelũ wa Kangundo. O ta ũu mekũlya ngalĩko ya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana mbũmbano sya ngalĩko ila isinalikĩlwa kana mwene nthĩ kũtelemangw'a nzikayonĩ sya kĩũteti kana o mĩsinginĩ ĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Na tũikũlya ma CS make, tũikũlya andũ make ma PS, andũ make ma moko, na ala maendee na kũ-unleash terror kũla kwĩ mwene nthĩ, maumanwe na kĩu. Ĩvinda yonthe ũũvũa Kalonzo, ĩvinda yonthe ũũvũa Gachagua, mũndũ ũla ũkũũmĩa nĩ mwene nthĩ wa kawaida. Kwoou silikalĩ mwĩna responsibility nene mũno ya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ũseseei matukũ onthe. Kwoou polisi yĩeke ũlikwa nthĩnĩ ya kaũ no, na ala mũketye ũkui ma mai mũkathi kwĩkya kũla kwĩ mĩkutano ya opposition. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kwasya ivandĩ na kũkosa mavalũa ma mĩtwaano nĩ katĩ wa maũndũ ala manene ala meũnyamaasya ene nthĩ ma ward ya Makĩndũ kũya kaũntĩnĩ ya Makueni. Ũu wayumĩlya kavindanĩ ka ĩseso ya kũnengane mavalũa ma vata ya Huduma Mashinani, ĩla yaendeea wodinĩ ĩsu ungu wa mũvĩa wa mathaũ na mũika kaũntĩnĩ ya Makueni, vala minista wa mũvĩa ũsu, Engineer Sebastian Choni, waĩkĩĩthisye ene nthĩ kana nĩmekwĩthĩwa mayusũĩw'a na kũkwata mavalũa asu ma vata wodinĩ ĩsu na nthĩnĩ wa wodi 24 sya kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni ila itanamba kũvikĩwa nĩ ĩseso yĩu. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nĩna ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ maovisinĩ ma chifu wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa maseso ala ma vau mbeenĩ nĩmeethĩwa maisũsya na kũnengana mavalũa ma mĩtwaano ala ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa kũmakwata. Wengi wao wamesaidika na vitambulisho, vyeti vya vikundi, wamesaidika na vitambulisho vya kifo, na tunaendelea kuwahudumia, na tumeongeza huduma nyingine pia ambayo ni ya civil marriage registration, ambapo sasa watu ambao wameoana hawajaweza kuandikisha ndoa zao, tumewapa nafasi wajiandikishe hapa ndoa zao ndio ziweze kuwa registered na serikali. Na hiyo ni huduma ambayo imekuwa leo ndio hapa tumeanza mara ya kwanza, na tutaifanya katika ward zinazobaki, na tutaendelea kuifanya, maana huduma mashinani itabidi tuifanye tena na tena. Hata ward ambazo tumeshatembea tayari, tutarudi tena. Bernard Nicholas, ũla nĩwe mũtongoesya wa maseso aa, vamwe na Deputy County Commissioner wa Makĩndũ Ellen Chege, maikwata mbau maseso aa. Tunashukuru, manake huduma ambazo pia kidogo ingepatikana kwa bei ingebidi walipe, kama vile kupata affidavit, hapa siku ya leo wanapata hiyo huduma kwa bure. Pia kuna wale ambao wameweza kujitokeza wakati walitangaziwa waweze kuja siku ya leo, wamejitokeza kwa wingi. Wale ambao huwa wanaona kuwa labda ni gharama mtu kuja kwa ofisi kupata huduma fulani, leo ameona ni rahisi akishikanisha pamoja na shughuli ya soko. Distance kutoka hapa mpaka Wote ni mbali, na mwananchi anaweza tumia 1000 ya kuja na kurudi. So unaona leo ukipiga hesabu kama watu tumeregister watu 2500, mwananchi atakuwa amesave pesa ngapi? Karibu milioni 2.5. Hiyo ni kitu ya maana, na ningeshukuru county government kwa kuweza kusupport this initiative, na sisi kama huduma tutazidi kuhudumia wananchi kuhakikisha kwamba wamesaidika. Amwe ma ene nthĩ ala matethekie ĩsesonĩ maelesya ũndũ yamaolela ngalama sya mbesa na masaa ma kũthi kũmantha mavalũa asu kũasa. Nĩnooka ndyenda birth certificate ya mwana, na nĩnashughulikiwa nesa na nakwata. Challenge kĩla kĩnaĩ vo kũkwata ta sya ID nĩ transport, alafu ĩbidi ũthi vaasa, alafu wathi kũthi kũĩvĩa, lakini vaa wĩmĩkwata ngusu sya ũnenge notification weteele. Na ĩkĩwa good service. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩvindanĩ mbua ĩendee na kua, maũndũ ma ũkui nĩmaendee na kũtambaĩka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Makueni. Ene nthĩ ũmwe na atongoi ma ngalĩko ya ũlei maitũla mũtĩ silikalĩ nũndũ malelũ na iao nĩsyĩthĩĩtwe syĩ nthũku vala maendee na kũmĩkaĩla ĩmeseũvĩsye malelũ mayumya wendekethyo maseũvĩw'e iao sya ĩũlũ nĩ kana kũsũvĩana ene nthĩ na mũisyo wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ, na vala maendee na kũthuthany'a masyaĩĩsye syana syoo sikese kũlika mbũsĩnĩ. Athũkũmi ala mathĩnĩkĩaa malelũ na maũndũ ma iao vamwe na nzĩa sya kĩw'ũ maitũla mũtĩ silikalĩ yendeka yose ĩtambya. Ũũ yũka ĩtina wa andũ aingĩ kũtiwa nĩ mathayũ moo kumana na mbua mbingĩ ĩla yendee na ũkũsĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Titus Makau nũkũelesya. Ii nĩ imwe sya iĩo sya ene nthĩ ala methĩĩtwe maikũnĩka kumana na mbua mbingĩ, na ala mekwenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle kũmatetheesya, na vala mekũmĩkũlya ĩmakĩe iao sya ĩũlũ nĩ kana kũmetaana na mũisyo wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ, o maendee na kũkũlany'a kũsũvĩa syana syoo iikalike mbũsĩnĩ syĩ kĩw'ũ. Kile tunaweza fanya ni kuomba serikali yetu iweze kujali maslahi ya wananchi, itutengenezee angalau mabarabara, bridges are so poor. Kwa wito wangu, nikiomba serikali ni kwamba wanafaa kutujengea barabara zikiwa na ile daraja ya juu. Maanake barabara ya chini na kuweka daraja ya chini huwa inaleta shida sana, magari haziwezi vuka. Lakini sasa wakiweka zile daraja za juu ingekuwa afueni, sisi tungekuwa tumefika kitambo. Lakini maanake hii daraja ni ya chini, gari hata haziwezi pita. Watu wakae safe, siingie kwa maji, na pia tujaribu kuhamasishana sisi wenyewe. Kama uko na mtoto ako shule, hakikisha usalama wake uko umeimarika. Kumana na malelũ na iao kwĩthĩwa ite nzeo, silikalĩ nĩyatũlwa mũtĩ, na vala ala mathĩnĩkĩaa maũndũ ma malelũ, iao na nzĩa sya kĩw'ũ maendee na kũtũlwa mũtĩ, maiwetwa kwĩthwa mateanĩĩte mawĩa aa, na vala mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna ũkũmatũla mũtĩ mavundi ma nzĩa sya kĩw'ũ nũndũ wa kwĩthĩwa na ũvalũku wa kũlea kũseũvĩsya kĩw'ũ nzĩa, eendekethya amũika ala asomu maandĩkwe nĩ kana kũtetheesya kũkitana na thĩna ũũ. Ũũ wosete contract ĩno ya ũseũvya kalelũ kaa ti qualified. Kĩtumi yake nĩ ndũkasisya ũndũ ka exit kaya vaa mwambĩĩo ũndũ kaseũvĩtw'e, kaseũvĩtw'e kakulumeno ũkesa kwĩthĩwa na ngalĩ ĩkesĩla vu nĩ ũvalũka. Kĩla kĩngĩ, ĩĩ nĩ road vala ĩnesĩtwe nĩ very dangerous. A vandũ vau ti vaseo kwa kwĩsĩla ngalĩ. Tũkũlya Mutula Kilonzo nĩ kana atũetee ma engineer qualified, na ketha nĩ lelũ kũseũvw'a, ũseũvw'e kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Serikali yenyewe ndiyo ilituambia kutakuwa na mvua kali hapo jana, lakini hawakuchukua hatua zozote za kuhakikisha kwamba hakutatokea maafa pale Nairobi. Kwa hivyo, sisi kitu ambacho tunataka kujua kama viongozi wa Nairobi, tunataka uwajibikaji, tujue ni viongozi wa gani, ni wale professionals wa gani ambao walizembea kazini mpaka barabara zetu maji hayawezi kupita. Nyinyi kina mama mmezaa, watoto wameenda shule, ni mainjinia, wapewe nafasi wafanye mfumo mpya wa drainage pale Nairobi, kwa sababu ukiangalia Wananyima qualified professionals nafasi, wanaweka watu yao hapo, wanalalia kazi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Maũvoo asu make Titus Makau nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Tũtambĩte ũthi ũthyũmũonĩ, nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana serikali yake nĩendee kwĩanĩsya mawatho ala maathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwĩakasya Mũtongoi TV, woni wakwa nĩngũleana na ũneeni wa Ruto nũndũ wĩa wake nĩ kũkenga wananchi, kwoou vai ũndũ waaĩka ũtethetye andũ. Nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Mwĩakasya Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlili wa Kalawani. Aiee, nde ũndũ wĩkĩte. Ate andũ kũendeea na ũthĩna, thĩna mũthũku vyũ. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ, tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto kana serikali yake ya Kenya Kwanza nĩyĩendee kwĩanĩsya mawatho ala mathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya campaign kana ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kya vaita ũiitwe. Osa ngethi syusĩwe nĩ ũtanu wa mwĩkali wa Makueni, na mũno mũno ala ma Wote Town. Clinic kya Nature Vital Wellness Center nĩtwooka kũmũnenga ũsũngĩo wa maũndũ ala mamũthĩnasya kũkonya ũima wenyu wa mwĩĩ, nũndũ ndawa sitũ ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia, oyu syĩ vaa Nature Vital Wellness Center. Kĩtuminĩ kĩu, wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9 mweinĩ wa katatũ, Nature Vital Wellness Center tũkethĩwa na launch ya ũvonge witũ wa Wote vaa kĩvetolonĩ kya Rubis, ila isyaanĩtye na Ngooni Hyper. Na ĩndĩ ũseo nĩ kana tũkethĩwa na ũiiti wĩ mwanya vala tũketha tũinengana discount ya 10% kwa w'onthe ũla ũkoka mũthenyanĩ ũsu. Vaa Nature Vital Wellness Center tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ĩumĩlyei kwa wingĩ mũkwate ũiiti wa natural medicine ũla ũtaingwa side effects. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833, kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kwa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũmosea matambya momũ ma kĩmĩao ene kambuni sya kwosany'a kĩko kana private solid waste company, na ala methĩĩtwe maithũkũma mate na mavalũa ala maĩlĩte na ĩngĩ kwĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte na kũtuma mũsyĩ wa Masakũ ũyĩthĩwa na kĩko kya kĩtai. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa ũla ũũngamĩĩte mũnusipaa ya Masakũ, Juda Mumo, ũla waumbũla kana andũ ala meũthũkũmana na kambuni ĩsu nĩmaĩlĩte kwosa mavalũa ala maĩlĩte na kũeta mĩthũkũmĩle yoo maovisinĩ ma mũnusipaa wa Masakũ. Daniel Mwongela na maũvoo. Juda Mumo elesya kana yu nĩmaminĩte kũkwata livoti ya osany'a ma kĩko ma ala mathũkũmaa na kambuni sya kĩmbene kana methĩĩtwe maĩkya kĩko mavivanĩ ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ũvathũkanu na mĩao. Andũ ala mandilĩaa na private solid waste handlers, kana andũ ala mavingũĩte kambuni syoo sya kũmbany'a kĩko kũu ma estate, tũchungusie kwa umbali na kwa vakuvĩ vyũ, twĩethĩa kana andũ asu meũsa, tamina kũkua mbini sitũ, tamina ũthesya, mayũka mayĩta waste yoo ũtukũ katika mbini sitũ. Na tafadhali, tũekane na mũtuo ũsu wa kũka kwĩta mavuti vala vataĩlĩte. Ketha wĩ private solid waste handler, kana we nĩwĩsĩ kana nĩwosaa mavuti kũu estate-inĩ na ngalĩ syaku, tafadhali, tĩtwae katika dumping site, wĩsĩ ĩthĩa mavuti asu nĩmetha me vala vaĩlĩte. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala waelesya kana vai ũmwe ũkwĩtĩkĩlw'a kũthũkũma wĩa ũsu wa osany'a kĩko ate na mavalũa ala maĩlĩte. Kĩĩ nĩkyo ngwasya, ketha nĩwĩsĩ wĩ solid waste handler, no mũvaka wũke ovisinĩ wa municipality the next 7 days ũkwete valũa waku ũla ũĩvĩte license katika municipality, ũla ũĩvĩte license katika Machakos County Government yitũ, revenue office syĩ vo, wũke na valũa ũsu wonany'e kana nũkũnaa biashara ya private solid waste handler, nĩ kana wĩsĩthĩa nĩtwaa laini, nũndũ andũ aingĩ mekũna biasala ona ivalũa mai nasyo. Kĩla kĩngĩ, andũ ma mikokoteni, na hii iwe ieleweke vizuri, andũ ma mikokoteni meosa makosa mavuti kũu estate-inĩ kana kũu kwĩ nyũmba ii sya ene, na maosa manewa mavuti, ivuti yĩkw'a katika mkokoteni yausũa, mũndũ wa mkokoteni aisemba, aisembela va, na nũndũ nĩwĩsĩ waste dumping site yitũ yĩ vaasa, vandũ vaa twae vau katika dumping site ĩsu, aikũkĩla o vaa, ayĩta katika mbini yitũ. Andũ ma mkokoteni makwete kĩu. Na tafadhali, ketha wĩsĩ wa mkokoteni, ĩla tĩĩsa ĩthĩa mkokoteni ũkuĩte mavuti peke yake, mkokoteni ĩtĩ ũkwata, na mwene mkokoteni tĩimanthana nake, na mkokoteni tĩivingĩa vaa kwitũ ovisinĩ, na ũla ũkwete ũtwaĩte mkokoteni tĩitwaa kotinĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto nĩweekĩa saii kũtw'ĩka mwĩao mũtalatala wa mautĩĩo kwa asili ma makoani kana Judges Retirement Benefits Fund nthĩnĩ wa koti mũnene vaa Kenya, kavindanĩ kala mathyũmũĩa wĩa kana amwe matia wĩa kumana na mathĩna ta ma kĩlĩko kana maũmĩsya ma kũtũa. Mũtalatala ũũ ũvanĩĩwe kũthangaasya mũno asili ma makoani vaa nthĩ ya Kenya, vala yu asili aa ma makoani mamina na kũthyũmũĩa wĩa makethĩawa mayĩũngamĩwa ũiiti woo nĩ silikalĩ. Ũvathũkanu na athũkũmi angĩ ma silikalĩ, aĩkĩa saii mũtalatala ũsu, President Ruto nĩwetie kana nĩ ũtanu nĩkwĩthĩwa asili aa ma makoani makethĩawa maikwata mautĩĩo aa ta Akenya ala angĩ, ũndũ makwata. Aiweta kana silikalĩ ĩkongamĩa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana, namo asili aa maitilwa kĩlungu kya 7.5 ĩũlũ wa ĩana nthĩnĩ wa mũtalatala ũsu. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Aĩkĩa saii kũtw'ĩka mwĩao, Mũtalatala ũũ wa asili ma makoani koti nene vaa Kenya kũkwataa mautĩo kavindanĩ kala mathũmũĩa wĩa. Mũtalatala ũla ũnathakiwe na kũtw'ĩkwa vanene nĩ memba wa ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wa, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nĩ ũtanu yu asili ma makoani kotinĩ ii kwĩthĩwa maikwata mautĩo aa ta Akenya ala angĩ. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩũthangaasya vanene asili ma makoani vaa Kenya. Nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ yu, asili ma makoani kavinda kala mathũmũĩa wĩa makethĩawa maitanĩa ngalama ya ũiiti kuma kwĩ selekalĩ, ũvathũkanu na athũkũmi ala angĩ ma selekalĩ. Mũtalatala ũũ mweũ yĩngĩ ũvanĩwe kũete sula mweũ kwĩ asili ma makoani. Mautĩo aa mayambataa kwa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100, ũvathũkanu na mwĩao wa kũthũmũĩa wĩa vau mbeenĩ, ũla ũnawetete kana ĩtina wa kĩla myaka 2, mautĩo aa maĩlĩte kwambata kwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100. O ũu wĩ o vo, yu asili ma makoani ala matia wĩa kumana na mathĩna ma kĩlĩko kana maũmĩsye ma kũtũa makakwataa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mũsaala woo me wĩanĩ kwa ĩlungu ya myaka 10 mbee wa kũthũmũĩa wĩa. Mũtalatalanĩ ũũ mweũ, asili ma makoani makatilawa kĩlungu kya 7.5 ĩũlũ wa 100, nayo selekalĩ ĩũngamĩa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. We nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana serikali yake nĩyĩendee kwĩanĩsya mawatho ala wanenganie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa malĩve? Kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Momboa Cecilia akasya aiee, ũngĩ akasya hakuna kitu inaendelea. Endeea kumya mawoni maku na kũsũngĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Tũtaminĩte maũvoo maitũ, nĩtũkĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto kana serikali yake ya Kenya Kwanza nĩendee kwĩanĩsya mawatho ala mathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa malĩve. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo meũkonia mathaũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa katatũ twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 12 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, floor ya nthĩ katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Sifa Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. wĩsĩlaa kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Tee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathi wokavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'o ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa wĩ na ĩvinda mbĩte kuzũ. Ndyaũkethya na nothokya na ta kĩthĩo twĩ katine o vanini. Ĩtu ya kyeva no yendee na kwĩvũĩla mashambiki, athaũki na ngava sya mũvĩla wa maaũ va nthĩ ya Kenya na nthĩ yonthe ĩtina wa ũla waĩ kocha wa timu ya Harambee Stars Eugene Firat kũtiwa nĩ thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kumana na ũwau wa kũkũnwa nĩ ngoo. Livoti ya kĩkw'ũ kya Eugene Firat nĩngũmbanĩsye yo kwa ũliku. Andũ na ngava syĩ kĩvathũkany'o sya ũtongoi wa mũvĩla wa maaũ va nthĩ ya Kenya na nthĩ yonthe no siendee na kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa ũla waĩ kocha wa tene wa timu wa Harambee Stars, Eugene Firat. Eugene asiiwe matukũ 11 ma mwei wa thanthatũ mwakanĩ wa 1970 mũsyĩnĩ wa Istanbul nĩ nthĩ ya Turkey. Firat atongoesye timu wa Harambee Stars kwambĩlĩlya matukũ 7 ma mwei wa 10 mwakanĩ wa 2021. Mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2024, Firat nĩwasindie kĩkombe kya Four Nations Cup, mathaũ ala malanĩtw'e nĩ nthĩ ya Malawi. Eugene Firat atiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũkwatwa nĩ ũwau wa kũkũnwa nĩ ngoo kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kuma vaa Mũtongoi TV twĩasya Eugene Firat, koma na mũuo. Kuma vaa Mũtongoi mathaũnĩ twĩasya Eugene Firat, koma na mũuo. Lilikana kana atongoisye imwana sya Harambee Stars ungu wa ũtongoi wa ũla waĩ president wa